yomwe inali cham'mateni koloko mmawa zonse zimaoneka bwinobwino, ndipo President Bingwa Mutharika anali wamsangala ndipo amaoneka kuti analibe vuto lina lililonse. Atamaliza kudya kadzutsayi, President anatsogozedwa ku ofesi yake ndi asilikali ake azachitetezo motsogozedwa ndi a Francisco Gideon. Manthawi zonse a Gideon ananyamula makiyi ya ku ofesi nanyamula chikwama cha President uku akumutsogolera ku ofesi yake. Atafika pa ofesi, a Gideon anatsekula mawindo kenako nkumusiya President muofesimo mwa mwambo wake, ndipo anapitirira kukakhala pa malo ake omwe amakhala nthawi zonse pafupi ndi khomo lolowera mu ofesi la Presidentiyo. Presidentiyo atalowa mu ofesi mwake, mlembi wake Mayi Flora Muhara anapita mu ofesimo kuti akamupatse moni. Atalowa mu ofesi ya President sanakwanitse kutero chifukwa anamupeza President Bingwa Mutharika akuyankhula ndi munthu pa foni. Malingana ndi kafukufukuyu, mmawa umenewo President Bingwa Mutharika analankhula ndi akuluakulu ochulukirapo a boma. President analankhula ndi mneneri wa ku nyumba ya boma a Albert Mongomo nthawi imeneyo cham'ma 8 koloko mmawa. Akuti anawauza Mongomo kuti aonetsetse kuti atolankhani ali tcheru chifukwa Presidentiyo amayembekeza kuti apereke uthenga wake wa Pasaka ku dziko la Malawi. Kumbukiranitu kuti nthawi imeneyi inali nthawi ya masautso a Ambuye Yesu. Bingwa Mutharika pa tsikuli akuti analankhulanso pa foni ndi wachiwiri wa mlembi ku nyumba ya boma a Nixon Muhura. Presidentiyo analankhulanso ndi mkulu wa polisi a Peter Mukhito. Mmawa omwewo adakali mu ofesi. Mmawa wa tsiku lomweli President analankhulanso ndi mkulu wa matekitivi a Binton Kuntsaira cham'ma 9:30. Akuntsaira anawuza bwaloli kuti Presidentiyo ankamveka ndithu wamsangala. Linali tsiku labwinobwino ndithu kwa Profesa Bingwa Mutharika chifukwa mmawa omwewo analankhulanso ndi mlangizi wake pa nkhani ya zipembedzo amenewa ndi a Bilegama, pomwe amaonekirana uthenga omwe President Mutharika amayenera kuuza mtundu wa Malawi okhudzana ndi Pasaka. Uthengawo umayenera kuwulutsidwa mmawa wa tsiku limenelo. Anthu awiriwa anakambirananso za plani ya President yotuluka mmawawo kupita ku umodzi mwa mipingo mdziko muno kuti akapemphere nawo. Chitukuko chikubwera chaka chino chikhala chokoma. Amalawi mutiphunzira kuti pa moyo wa munthu aliyense pamakhala mavuto koma pamakhala zabwino. Kubwera kamphepo pang'ono kodi mavuto adziko lino chitukuko ndi fuel ndi forest basi. Pa tsiku lomweli President Bingwa Mutharika analinso ndi mndandanda wa nduna komanso akuluakulu a boma omwe amayenera kukumana nawo maso ndi maso. Ndipo pa tsikuli malingana ndi zotsatirazi President amayenera kukumana ndi anthu 8 mu tsikuli. Anthu 4 amayenera kukumana nawo mmawa ndipo anthu ena 4 amayenera kukumana nawo chakumasana. Mndandandawu unali motere: nthawi ya 10 koloko mmawa amayenera kukumana ndi olemekezeka Mayi Patricia Kaliati MP akwena amenewa omwenso anali nduna ya zofalitsa nkhani ndi kuphunzitsa wanthu. Pa 10:30 amayenera kukumana ndi olemekezeka Margaret Roka Mawa MP omwenso anali wachiwiri kwa nduna mu nduna wa zamalimidwe uli motsirira ndi chitukuko cha madzi.
pa nthawi ya 11 o'clock mawa omwewo amenera kukumana ndi olemekezeka Agnes Penemulungu MP wa Lilongwe City South East, ndipo 12 koloko nthawi ya nkhomaliro amenera kukumana ndi Dr. Jimmy Kalirani Mphungu komanso nduna ya zaumoyo. Chakumasana kuyambira nthawi ya 3 koloko mndandanda wa anthu unali motere. Pa 3 koloko amenera kukumana ndi Dr. Bruce Muntali, Chief Executive Officer wa Tobacco Control Commission. Pa 3:30 amenera kukumana ndi Mr. Bright Mangulama omwe anali Director wa Public Procurement, kumano pa nthawi imeneyi anali atapuma ntchito. Nthawi ya 4 koloko amenera kukumana nawo anali Dr. Zikhale Ng'oma, mkulu woyang'ana misonkhano yokopa anthu ku chipani cha DPP. Nthawi ya 4:30 amenera kukumana ndi achikumbutso mtu mmodzi omwe ndithu amagwira ntchito ku Ministry of Disability. Mndandanda wa tsiku lomwe limaoneka labwinobwino unali motere, ndipo malingana ndi mndandandawu cham'ma 10 koloko mmawawo akweni anafika Mayi Patricia Kaliati ndipo amayenera kukumana ndi a president. Mwamwambo wake yemwe amayang'anira mkumanowu ADC amenewa ndi a Major Cyprian Kondowe anauza president kuti kunjaku kwafika Mayi Kaliati ndipo akufuna kumane nanu malingana ndi programu. Ndipo akuti president pamenepa anamuza mkuluyu kuti amutsogolere ku nyumba yomwe amakumanira ndi alendo. Zitatero analowa ndithu mchipinda chokumanira namo ndi alendo, ndipo msilikaliyo anapita ku ofesi ya president kukamutenga kuti ayambe kukumana kwawo. Patatha mphindi 30 olemekezeka Mayi Kaliati anatuluka mchipindachi ndipo anauyamba ulendo wawo obwerera. Kenako msilikaliyo anakalowanso mu ofesi ya president ndikukamuuza kuti kwabwera olemekezeka Roka Mauwa omwenso amayenera kukumana ndi president pa tsikuli. Ndondomeko yake yonse inatsatiridwa. Kenako inafika nthawi yoti akumane ndi olemekezeka Mayi Agnes Penemulungu. Malingana ndi umboni omwe olemekezekawa anapereka ku bungweri, analandira foni pa 4 April 2012 dzulo la tsiku limenelo kuchokera kwa msilikali wa ku State House iwu kuti basi President Bingwa Mutharika wavomera kuti atha kupita mawa lakero kukakumana naye. Koma mayiwa akuti anapempha kuti pa 5 April linali tsiku la mtangwaniko kwambiri kwa iwowo chifukwa amayenera kuti apite ku airport komwe amayenera kukalandira thupi la mmodzi wa mankolo awo omwe anali atamwalira mdziko la South Africa. Pamenepa anamupempha msilikaliyo kuti thupilo limayenera kufika ku Malawi kuno nthawi ya 12:30 masana, choncho kunali kovuta kuti afike ku nyumba ya bomayo kukakumana ndi president. Koma msilikaliyo pamenepa anawalangiza Mayi Penemulungu kuti akhala nthawi yayitali akudikira appointment yawo ndi President Bingwa Mutharika, choncho kunali koyenera ngati nkotheka kuti akonze programu yawoyo mwa njira ina iliyonse afike ku State House kuti akakumane ndi President Bingwa Mutharika. Atatha kukambirana anavomerezana ndipo ulendowu unachitika mawa wa tsiku limeneli pa 5 April 2012. Malingana ndi a Penemulungu, iwowa anafika ku nyumba ya bomayi nthawi ya 11 koloko ndipo mkulu ameneyu msilikali ameneyu anawatenga kupita kuti akakumane ndi president wa dziko lino nthawi imeneyo Professor Bingwa Mutharika. Malingana ndi Mayi Penemulungu, inali 11:11 pomwe msilikaliyo anawapatsa mwambo Mayi Penemulungu mmene akachitira akafika kukumana ndi president, chifukwa choti inali nthawi yoyamba kuti mayiwa akumane ndi president. Malingana ndi Mayi Penemulungu, president iyo anawapatsa moni mchichewa
amvekere muli bwanji anandawo. Ndipo mayiwo anayankha, ndili bwino bwana. Iwowo ati anthu omwe amawadziwa bwino mundale amadziwika ndi dzina limeneli loti Anandawo. Mayi Nandawo choncho anathokoza president chifukwa cholola kuti adzakumane naye, ndipo kucheza kwawo kunali motere. Zikomo kwambiri bwana. Ndathokoza kuti mwandipatsa appointment yanga patapita nthawi yayitali. Ndikudziwa kuti pali ma MP ambiri koma ndivomera ine kuti ndikumane nanu. Ndathokoza kwambiri. Chabwino. Chinanso ndithokoze bwana kuti ine ndinawina ku Lilongwe City South East chifukwa cha pambuyo pa inu. Yes. Mwandithandiza misonkhano munabwera, ndikuthokozani kwambiri bwana. Ndikuthokozaninso bwana kumalonjezo amene ine ndinapatsa anthu anga. Lonjezo limodzi munandithandiza nsewu, munandiyikira tala. Anapitiriza olemekezekawa kuthokoza president chifukwa cha support yomwe amapereka ku constituency yake. Atatha kuthokoza pa zomwe president anachita ku constituency kwake, anapitiriza kulankhula kunena kuti pali mavuto enanso ochuluka omwe anakakonda kuti president athandizirepo. Anapempha president iyu kuti ku constituency kwakeko kulibe kliniki, kulibe chipatala, ndipo zinakakhala bwino anakaganizira kuti ayikeko chipatala kumeneko. Pamenepa president anawafunsa apene mulungu kuti chipatala chofupikitsitsa mu constituency kumeneko chinali mtunda wautali bwanji, ndipo olemekezekawo anayankha modekha, amvekere chili pakawale mtunda wa 10 to 15 kilometers kuchokera ku constituency yanga. Ndipo anapempha pamenepa president kuti zinakakhala bwino msewu womwe wapita kwa TA Tsabango ngati atawuyika thala. Anapemphanso kuti aoneke bwino chitukuko cha msewu wa kumsiko wa ku area 23 omwe kupita kuchipasula. Malingana ndi kafukufukuyu, koma malingana ndi apene mulungu, pamene anali pakalikiliki kuona tinotsi tomwe anakonza, anazindikira kuti yayi china chake chachilendo chachitika mu chipindacho. President anali atangokhala osasuntha nena mpang'ono pomwe, khosi lake litakanirira ku mpando, myendo atayiongola mwachilendo, mikononso nayo iliyongoka modabwitsa. Atazindikira izi, anakuwa naitana, bwana. Koma president sanayankhe. Anaitananso kachikena, bwana. Apa anauza komishoni kuti anali ndi mantha kwambiri. Mr. Kondowe anaimbira dokotala wa malemu bingwa mutalika Dr. Dani Namarika, yemwe anali ofesi komweko ku nyumba imeneyi ya boma pa nthawiyo. Mkulu wa asilikali oyang'anira president Mr. Duncan Mwapasa anaitanidwanso kumalowa zimenezi zitangochitika. Kodi zitatere chotsatira ndi chani? Ngati mukutsegula kumene wailesi yanu, mukumvera programu ya zina bwino za imfa ya president bingwa mutalika. Ndiphuma anatengana nalowa mchipinda chomwe president iyo anali, ndipo anamupeza atakhala pa mpando wake muja tinanenera muja, koma akupuma mobanika kwambiri, samaphethira. Mmodzi wa asilikali anayesera kulankhula ndi president iyo, anamugwedeza mutu nkuyitana, Your Excellency, koma anangokhala chilili osayankha. Kupuma mobanika ndi movutika kunapitirira, nkhope yake itangoyang'ana malo amodzi, osaphethira, osayang'ana wina aliyense, osapereka chidwi kwa wina aliyense ngakhale munthuyo amulankhule. Pamenepa zinadziwika kuti anali atakomoka. Makosa nawo atazindikira kuti nkhaniyi yakula, anamunyamula president pa mpando wakewo kupita naye ku ofesi kwake, komwe anakamugoneka pa carpet ndi kumasula jekete lake, nkumasula otchi ake apamkono ndi kumuvula nsapato. Pa nthawiyo president anali akupumabe koma movutika.
mosataya nthawi dokotala wapadera wa president Dr. Dan Namarika anafika mchipindamo, ndipo atangolowa mchipinda mmenemo anapeza president akuvutika kupuma. Anayesera nayenso kumuyitana president koma sanayankhe. Mwantchito yake anayesera kuyeza kuthamanga kwa magazi ndi kumugwira munkhwapa. Malingana ndi zomwe Dr. Dan Namaraka anauza Commission of Inquiry, iwo pa nthawi sanayende ndi zipangizo za chipatala za dzidzidzi zomwe ankagwiritsa ntchito. Mashiniwo akuti anali atawayiwala mu ambulance, ndipo ankayesera kuyitanitsa ambulansiyo koma zimavutavuta. Malingana ndi Dr. Namaraka, anayimbira mkulu oyang'anira ku State House Mr. Edward Sawerengera ndi kumuwuza kuti president wakomoka ndipo akufunika mwamsangamsanga kuti ampititse ku chipatala. Koma malingana ndi maumboni osiyanasiyana omwe amaperekedwa ku commission iyi, zinadziwika kuti Dr. Namaraka anali atayiwala katunduyo ku nyumba kwawo osakhala mu ambulance monga mmene amanenera. Apa makosa nawo sanakayike, koma ananyamulizana president Bingwa Mutharika nkumatuluka mnyumbamo kuona kuti apanga motani tsopano. Anagwirizana kuti akuyenera kuti athamange naye ku chipatala. Koma vuto lomwe linagwa linali loti ambulance simadziwika kuti ili kuti. Choncho Dr. Namaraka anathamangathamanga maofesi angapo monga mwa Deputy Director General Dr. Charles Thupi akukuwa kufuula kuti akufuna ambulansi, tikufuna ambulansi. Ndipo mwamwayi uthengawo unafikira anthu ambiri moti atangotuluka panja anakumana ndi madriver omwe amayendetsa president monga Mr. Aaron Matabwa. Dr. Namaraka anapempha Mr. Aaron Matabwa, driver wa president, kuti athamange mwansanga ndipo akayang'ane komwe kuli ambulance ayibweretse ku khomo la nyumbayo kuti anyamulire president. Ndipo kenaka Dr. Namaraka omwe zinawachulukira kwambiri anapempha driver wina Mr. Yesaya Khuze kuti awayendetse apite ku nyumba kwawo kuti akanyamule katundu wa chipatala yomwe anamuyiwalayo. Ndipo ali pa njira yopita ku nyumba kukanyamula katunduyu, Dr. Namarika anakumana ndi namwino wa president Mrs. Thenjiwe DC Mitawa omwe anali pa gate ya ku State House. Dr. Namarika anamupempha nesiyo kuti athamange mmwamba chifukwa president anali atagwa. Malingana ndi umboni wa nesi omwe unaperekedwa ku Commission of Inquiry, namwinoyo anathamangira kumeneko kuyesera kukadzutsa president koma sizinatheke. Pano tiyeni tione ulendo wa ku chipatala. Chodziwika nchoti presidentiyo atamutsitsa kuchokera mu ofesi yake kufika panja anakhalapo kwa kanthawi ndithu pamene amafufuza ambulance yoti inyamulire presidentiyo. Ambulance itafika pamalowa, presidentiyo mwamsangamsanga anamunyamula kumuyika mu ambulansiyo, ndipo zitseko za State House zinatsegulidwa. Ndipo ambulance imeneyi Black Toyota Land Cruiser registration yake MG 944AB inatuluka. Ndiye satuku kunali kutuluka kumaliza ku State House adakali ndi moyo President Bingwa Mutharika. Panyengoyi Dr. Namarika anali atangofika chokera ku nyumba kwawo, ndipo anakumana nayo ambulance yo ikutuluka, ndipo anadumphiramo ulendo wopita ku Kamuzu Central Hospital. Mu ambulance imenemo munali ADC msilikali uja yemwe amanyamula chikwama cha president Dr. Namarika komanso Mrs. Thenjiwe DC Mitawa omwe anali namwino wapadera wa president iyo. Kenako panali galimoto ina yapadera yomwe inanyamula guard commander Mr. Mwapasa, Director General of State Residences Mr. Sawerengera komanso Mr. Benfrey Kamanga. Malingana ndi umboni omwe tikuwerengawu, commission iyi inamva kuti president ananyamulidwa mu ambulance ndipo amavutikabe kupuma
komanso akubula mwaululu kwambiri. Galimoto ziwirizi zinanyamuka nthawi yofanana ulendo opita ku Kamuzu Central Hospital. Mkatikati mwa njira yopita ku Kamuzu Central Hospital, dotolo wa president amayesera mu njiramu kupanga ma first aid kuti mwina president ayambe kupuma bwinobwino. Komabe malingana ndi umboni wawo Dr. Namarika zimawakanika kuti amunyamule bwino president chifukwa akuti mkuluyu naye mchaka cha 2012 mwezi wa Novemba anachitapo ngozi yapamsewu akupita ku Ndata Farmhouse kwa president kuthyolo ndipo anachoka mkono, ndipo kuyambira pamenepa amamva kuwawa pa mkono wake zomwe zimapangitsa kuti asamathe bwinobwino kuuyendetsa mkonowu. Zimenezi zinasokoneza ntchito yake chifukwa amalephera kumuthandiza president pamene anali mu chikhalidwe choterecho. Komanso malingana ndi umboni wake kuchokera mkamwa mwake ku bungwe limeneli, Dr. Namarika anavomereza kunena kuti president Bingu wa Mutharika anali wamkulu kwambiri, choncho kumunyamula sichinali chinthu chophweka. Adakali munjira kupita ku chipatala, komishoni imeneyi inawuzidwa kuti anayesetsa akuluakulu amenewa kuti ayimbire Kamuzu Central Hospital pa 01754-725 komanso 01756-900 koma manambala onsewa samapezeka. Cholinga choyimba foni kunali kuwauza ku chipatalako kuti akonze malo apadera chifukwa president sali bwino ndipo akubwera kumeneko. Komatu tsoka ilo mafoni onsewa samatheka kugwira. Adakali munjira momwemo anayesera kuti ayimbire director wa chipatalachi Dr. Nordin Alide, koma palibe mmodzi wa iwo anali ndi foni yawo. Choncho akuchipatalachi samadziwa kapena samayembekezera kuti akuyembekeza munthu ofunika kwambiri mdziko monse muno kuchipatalako. Adakayenda pa ulendowu mafoni anali kuyimbidwa monga kupita kwa Inspector General of Police Peter Mukito, Director of National Intelligence Mr. Binton Kuntsaira kuwauza zomwe zachitika ku nyumba ya chifumuyo. Mafoni ena anali kupita kwa Honorable Peter Mutharika komanso a First Lady omwe nthawi imeneyi samadziwa china chilichonse chomwe chimachitika. Malingana ndi zotsatirazi, ulendo ochoka ku State House kupita ku chipatala unatenga pafupifupi mphindi zapakati pa 15 ndi 20. Tsopano tiyeni tione kufika kwake ku chipatala cha Kamuzu Central komanso kuti analandiridwa bwanji. Atangofika ku Kamuzu Central Hospital, ambulance inayenda mwachindunji kupita ku khomo lomwe kumafikira anthu omwe achita ngozi, ndipo anayimika pamenepo moyang'anizana ndi khomo lolowera kumalowa. Munatuluka asilikali awiri mwamsangamsanga nadumpha kuthamangira ku ICU kuja komwe kumapita anthu omwe ali pakayakaya. Ali kumeneko anakumana ndi Mayi Stella Warren ndipo anapempha thandizo kuchokera kwa mayiwa. Mayi Stella Warren atazindikira kuti anthu anyamula president nawonso ananjenjemera ndipo anathamanga kupita panja pomwepo kukaona. Nawonso ataona kuti nkhaniya wakulira anapita kwa mkulu wa department imeneyi Dr. Eyusu Mwakasungula. Amakasungula atamva nkhaniyi nawonso nthumanze zinawagwira ndipo mobanika anayamba kuthamangathamanga kumayang'ana trole kapena titi machira oti anyamulirepo president yu amulowetse mu ICU. Dziwani omvera kuti anakakhala kuti zinatheka kuti awayimbira ku chipatala amenewa asadziwika kuti kukubwera president, ndiye kuti anakakonzekera bwinobwino. Choncho china chilichonse chomwe chimachitika chimangokhala ngati kutaya nthawi kwa munthu yemwe anali pakati pa moyo ndi imfa. Koma mosatenga nthawi, trole kapena kuti machira amenewa kaya titi chikuku anachipeza ndipo chinapita pa khomo la galimoto imeneyi nkutengamo a president kuwayika pa chikuku chimenechi nkuyenda nawo kupita ku ICU.
malingana ndi umboni omwe anapereka mayi Stella Warren aja omwe anakumana nawo koyamba atangofika pa chipatala chimenechi, komanso yemwe anali dotolo oyamba kuthamanga kupita kukaona mu galimoto muja mu ambulance muja, umboni wawo akuti atayang'ana President Bingu Mutharika anazindikira kuti presidentiyo mmene amafika kuchipatalako anali atamwalira. Nawonso Dr. Mwakasungula achiwiri aja kukayang'ana chikuku chotanyamulire president, nawonso anawuza komishoni imeneyi kuti mmene amamunyamula president kuchokera mu galimoto imeneyi namuyika mu chikuku chimene chija samagwedera, kusonyeza kuti sanali moyo. Maso ake anali otseka. Malingana ndi Mwakasungula, zimenezi zinaonetseratu kuti presidentiyu anali mwina atadwalika kwambiri kapena atamwalira kumene. Tsono tiyeni tione kugonekedwa kwake ku Kamuzu Central Hospital ndi thandizo lomwe anayesera kuti ampatse. Atamuchotsa muchikuku anapita naye mwachindunji kukamuyika pa ICU pomwe anagonekedwa pa bedi namba 1. Bedi limeneli pa nthawi imeneyi panali popanda munthu, chifukwa yemwe analipo ngati patient odwala anali atangotulutsidwa mmawa wa tsiku limenelo. Malingana ndi zolembalemba zakumenekuko, presidentiyu anagonekedwa pamenepa nthawi ya 11:30 mmamawa. Malingana ndi kafukufukuyu zomwe anthu ena ankanena zoti ayi a president atalowa kumeneku odwala onse anathamangitsidwa kuti akhale kokha, akuti nzabodza. Nawonso madotolo omwe amagwiragwira thupi la president akuti anazindikira kuti panalibe umoyo wina uliwonse, chifukwa samasuntha-suntha amene amamunyamula. Kaja kapakati mwa diso kankati kaja kanali katayima malo amodzi mmene amaonekera munthu oti watisiya. Zonse zitu akuti zimalosera kuti presidentiyu mmene amafika kuchipatala anali atamwalira. Anamwalirira munjira chifukwa mmene anali mu ambulance kapena mmene amakwera ambulance anali akupuma koma mobanika. Atamukweza pa bedi presidentiyu, Mr. William Banda omwenso ndi mmodzi mwa madotolo anatenga zitsulo zawo zomwe zimatha ndithu kumpangitsa munthu yemwe anali atakomoka kudzuka nkuyamba kupuma bwinobwino. Koma pa umboni wawo akunena kuti ndondomeko imeneyi yomwe imatchulidwa kuti intubation imakhala yowawa kwambiri ndipo ndi yovuta, moti munthu atakhala kuti wadwala movuta chotani akamuyika zitsulo zimenezi amayenera kugwedeza ziwalo zake chifukwa cha ululu. Koma atatenga zimenezi ndikumuyika Bingu Mutharika malemu, akuti panalibe kugwedera kwina kulikonse, zongoonetseratu kuti mmene amafika kuchipatala malingana ndi zotsatira za komishoni imeneyi anali atamwalira. Anayesera njira zambiri monga kumuyika pa mashini a electrocardiogram ECG, koma zonsezi sizinathandize, zimangoonetseratu kuti panalibe moyo wina uliwonse. Madotolo analangiza kuti bwanji apeze mankhwala ena ake amphamvu kwambiri omwe amawapatsa anthu oti akomoka akusoweka thandizo la msanga, koma zachisoni muchipatalamo munalibe mankhwala amenewa, ndi akuti anachita kutuma wanthu kukagula ku zipatala zina za private ndikuabweretsa mankhwala awa mchipatalamo, koma sizinathandize. Anayesera kuyika catheter, chipangizo chomwe munthu wadwalika kwambiri amatayiramo madzi, koma kuti panalibe madzi aliwonse kayatiti nkodzo kuchokera kwa malemuwa, chizindikiro chinanso choti anali atamwalira. Mmene zinkachitika zimenezi, Dr. Dani Namarika anali akuyang'anira kuonetsetsa kuti ndithu achipatalawo ayesera kuchita china chilichonse kuti apulumutse moyo wa President Bingu Mutharika.
atayesera kwa mphindi zokwana 30 akuluakulu a chipatalawa anagwirizana kuti asiye kupanga zonsezo chifukwa anaona kuti president wamwalira pamenepa. Koma Dr. Dani Namarika omwe anali dotolo wa president Bingu Mutharika anakamitsitsa zimenezi ndipo anakakamiza madotolowo kuti apitirize zimenezi kwa kanthawi ndithu. Koma malingana ndi ripotili akuti anapanga kupanga zimenezi kuyesera umundumu mpakana anthu ogwira ntchitowa anatopa. Komabe Dr. Namarika anakakamiza kuti apangebe. Apatu nkuti akuluakulu ena adayamba kuthamangira ku chipatala kumeneko chifukwa mbiri inali itamveka tsopano kuti kukuchitika zina zachilendo. Choncho nduna zinayamba kufika ku ICU. Akuluakulu osiyanasiyana kuphatikizapo Professor Peter Mutharika akuti nayenso anafika kumeneko. Madotolo osiyanasiyana akuluakulu mdziko muno ananena kuti yayi pomwe zafika apa president yu zikuoneka kuti moyo palibe. Koma Dr. Namarika motsogozedwa ndi akuluakulu ena omwe anali atafika kale kumeneko komanso Peter Mutharika ananena kuti yayi apitirize ndithu kuyesera njira ina iliyonse kuti aone kuti pamapeto pake pakhala zotani. Professor Mutharika anauza madotolowo kuti iyeyo anawerengapo pena pake kwina kwake kuti ndondomeko yomwe akupangayo amatha kuyipanga kwa maola okwana 3 hours munthu asanadzuke kenako nkuzadzuka patatha 3 hours iyo. Madotolowa ngakhale m'mabuku mwawo amaona kuti mwina zimasiyanira napo ndi zomwe amadziwa anapitirizabe kamba kuti anauzidwa kuti apange zimenezo. Madotolo kunali kumenyanitsana mitu kukambirana kuti mmene zateremo tipanga bwanji. Dr. Karirani anauza gululi kuti ngakhale ntchito imene inali mkati yofuna kusisimula president wa dziko linoyu chikayiko chinali chachikulu kuti ntchitoyi itha kukhala ya phindu kapena atha kupeza zipatso zoyenera. Dokotalayo anauza gululi kuti ngakhale zitati zatheka president sadzakhalanso mmene timamudziwira kale chifukwa zomwe zimachitikazi zinakamupanga kukhala osiyana ndi mmene timamudziwira. Ndipo kukambirana kuli mkati Dr. Namarika anafika mchipindamu nkuuza anthuwo kuti ntchito ija yoyitanitsa ambulance yakunja ikutheka tsopano ndipo akutifunsa kuti tilongosole kuti kodi president yu ali mu condition yanji. Dokotalayo anawawunikira anthuwo kuti akawauza kuti president yu ali chikomokere kapena wamwalira ndiye kuti ndege ya ambulance yochokera ku South Africa yo silola kubwera mdziko muno chifukwa nawonso ndi malamulo awo sanyamula munthu yemwe wafa kapena munthu yemwe wakomoka. Anali mlembi wa mkulu a Bright Msaka omwe anawalangiza Dr. Namarika kuti ayiuze ambulance iyo kuti president yu adakali ndi moyo chifukwa akamuuza kuti sali bwino ndiye kuti ambulance iyo sibwera. Ndipo mumboni wina omwe Awire Samute anapereka iwo anati analandira foni kuchokera kwa mlembi mzawo wa mkulu munduna Dr. Charles Mwamsambo kuti president sali bwino ndi kuti amugoneka ku Kamuzu Central Hospital. Kwa lero tilekere pamenepo makamaka pambiri ya malemu amene adali president wa dziko lino la Malawi a Bingu wa Mutharika. Muzakhale pompo pamene tizakupasireni part 2 ya mbiri ya malemu Bingu wa Mutharika.